Allt. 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 Bjóða. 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 Kenna. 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 Gróft. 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 Hár. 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 Virðast. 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 Misskilja. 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 Leiðangur. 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 Félagsleg. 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 Heilla. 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 Allt. Allt. Bjóða. Bjóða. Kenna. Kenna. Gróft. Gróft. Hár. Hár. Virðast. Virðast. Misskilja. Misskilja. Leiðangur. Leiðangur. Félagsleg. Félagsleg. Heilla. Heilla. Fangelsi. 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 Sauðfé. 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 Trúverðug. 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 Hraður. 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 Hraður.
Neðanjörðarlest. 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 Tengingi. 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 Leiðtogi. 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 Menga. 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 Endurvinna. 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 Áfram. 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 Fangelsi. Fangelsi. Sauðfé. Sauðfé. Trúverðug. Trúverðug. Hraður. Hraður. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Tengingi. Tengingi. Leiðtogi. Leiðtogi. Menga. Menga. Endurvinna. Endurvinna. Áfram. Áfram. Skilyrði. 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 Vísindaleg. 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 Gera. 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 Þörf. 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 Alþingi. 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 Ástand. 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 Ömurlegt. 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 Vopn. Vopn.
Vatn. Við. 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 Prófessor. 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 Skilurði. Skilurði. Vísindaleg. Vísindaleg. Gera. Gera. Þörf. Þörf. Alþingi. Alþingi. Ástand. Ástand. Ömurlegt. Ömurlegt. Vatn. Vatn. Við. Við. Prófessor. Prófessor. Dögun. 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 Háskóli. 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 Hjálm. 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 Hlutverki. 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 Sturtu. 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 Undrandi. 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 Eiginmaður. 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 Framleiðandi. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Skína. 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 Dögun. Dögun. Háskóli. Háskóli. Hjálm. Hjálm.
Hlutverki. Hlutverki. Sturtu. Sturtu. Undrandi. Undrandi. Eiginmaður. Eiginmaður. Framleiðandi. Framleiðandi. Minna á. Minna á. Skína. Skína. Tegund. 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 Ljón. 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 Líka. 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 Frá. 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 Snúningur. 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 Villtur. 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 Hefðbundin. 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 Líffæri. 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 Sönnun. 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 Árangur. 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 Tegund. Tegund. Ljón. Ljón. Líka. Líka. Frá. Frá. Snúningur. Snúningur. Villtur. Villtur. Hefðbundin. Hefðbundin. Líffæri. Líffæri. Sönnun. Sönnun. Árangur. Árangur. Hetja.
Hetja. Hetja. Hetja. Staða. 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 Hæll. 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 Rusl. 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 Glada. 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 Up. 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 Takmörk. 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 Setja. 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 Náttúrulegt. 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 Hetja. Hetja. Staða. Staða. Hæll. Hæll. Rusl. Rusl. Dýr. Dýr. Glaða. Glaða. Upp. Upp. Takmörk. Takmörk. Setja. Setja. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Skólastjóri. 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 Vöxtur. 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 Veikur. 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 Loka. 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 Loka.
Stolt. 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 Heimsálfu. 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 Framtíð. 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 Bjarga. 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 Þjást. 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 Til. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Vöxtur. Vöxtur. Veikur. Veikur. Loka. Loka. Stolt. Stolt. Heimsálfu. Heimsálfu. Framtíð. Framtíð. Bjarga. Bjarga. Þjást. Þjást. Til. Til. Kallaður. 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 Máttur. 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 Hringur. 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 Syngja. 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 Sigla. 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 Læknir. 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 Flag. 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 Greiði. Greiði. Greiði.
Greiði. Hellir. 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 Öruglega. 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 Kallaður. Kallaður. Máttur. Máttur. Hringur. Hringur. Syngja. Syngja. Sigla. Sigla. Læknir. Læknir. Flak. Flak. Greiði. Greiði. Hellir. Hellir. Öruglega. Öruglega. Naut. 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 Fyrirkomulag. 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 Búnaður. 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 Hvorki. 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 Passa. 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 Arkitekt. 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 Samvinnu. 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 Gjöf. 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 Flugmaður. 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 Efni. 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 Naut. Naut. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Búnaður. Búnaður.
Kvorki. Kvorki. Passa. Passa. Arkitekt. Arkitekt. Samvinnu. Samvinnu. Gjöf. Gjöf. Flugmaður. Flugmaður. Efni. Efni. Þú. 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 Verð. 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 Könguló. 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 Heimurinn. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Saga. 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 Sitja. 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 Pilla. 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 Hæpni. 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 Fyrirvara. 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 Þú. Þú. Verð. Verð. Könguló. Könguló. Heimurinn. Heimurinn. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Saga. Saga. Sitja. Sitja. Pilla. Pilla. Hæpni. Hæpni. Fyrirvara. Fyrirvara. Hönnun.
Hönnun. Hönnun. Hönnun. Veitingastaður. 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 Saman. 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 Stangir. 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 Verkfræði. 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 Undra. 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 Viðskipti. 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 Kynlíf. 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 Sameina. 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 Tau. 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 Hönnun. Hönnun. Veitingastaður. Veitingastaður. Saman. Saman. Stangir. Stangir. Verkfræði. Verkfræði. Undra. Undra. Viðskipti. Viðskipti. Kynlíf. Kynlíf. Sameina. Sameina. Tá. Tá. Nutta. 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 Krakki. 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 Ríkisborgari. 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 Hjól. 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 Hjól.
Kurtes. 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 Gildi. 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 Vilt. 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 Öðruvísi. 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 Skartgripur. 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 Von. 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 Nytta. Nytta. Krakki. Krakki. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hjól. Hjól. Kurtes. Kurtes. Gildi. Gildi. Vilt. Vilt. Öðruvísi. Öðruvísi. Skartgripur. Skartgripur. Von. Von. Alveg. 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 Bros. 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 Kabli. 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 Samstarfsaðili. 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 Hætt. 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 Viðauka. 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 Alvöru. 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 Lítið. Lítið. Lítið.
Lítið. Sýnisort. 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 Dýrmætur. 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 Alveg. Alveg. Bros. Bros. Kafli. Kafli. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hætt. Hætt. Viðauka. Viðauka. Alvöru. Alvöru. Lítið. Lítið. Sýnisort. Sýnisort. Dýrmætur. Dýrmætur. Sulta. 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 Sjá. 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 Orka. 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 Skilaboð. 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 Hrista. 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 Frammistaða. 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 Aðstoð. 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 Sap. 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 Sársauki. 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 Setning. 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 Sulta. Sulta. Sjá. Sjá. Orka. Orka.
Skilaboð. Skilaboð. Hrista. Hrista. Frammistaða. Frammistaða. Aðstoð. Aðstoð. Sapp. Sapp. Sársauki. Sársauki. Setning. Setning. Þjóta. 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 Skipta. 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 Opinber. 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 Byssu. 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 Umrita. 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 Sjúkdómur. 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 Varlega. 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 Efst. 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 Svo. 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 Aðskilnaður. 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 Þjóta. Þjóta. Skipta. Skipta. Opinber. Opinber. Byssu. Byssu. Umrita. Umrita. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Varlega. Varlega. Efst. Efst. Svo. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Nú.
Nú. Nú. Nú. Mengun. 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 Borð. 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 Þyrla. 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 Meiða. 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 Alvarlegt. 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 Engin. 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 Gæði. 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 Öskra. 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 Sorp. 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 Nú. Nú. Mengun. Mengun. Borð. Borð. Þyrla. Þyrla. Meiða. Meiða. Alvarlegt. Alvarlegt. Engin. Engin. Gæði. Gæði. Öskra. Öskra. Sorp. Sorp. Hugmyndafræði. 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 Sjómaður. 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 Læsa. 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 Ár. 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 Ár.
Fjórðungur. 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 Tilraun. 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 Ósk. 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 Afrita. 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 Vinnustofa. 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 Bók. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Sjómaður. Sjómaður. Læsa. Læsa. Ár. Ár. Fjórðungur. Fjórðungur. Tilraun. Tilraun. Ósk. Ósk. Afrita. Afrita. Vinnustofa. Vinnustofa. Bók. Bók. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Vellinum. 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 Bifreið. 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 Sendingu. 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 Járn. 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 Ól. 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 Meðvitað. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Lengur. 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 Teikna. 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 Benda á. Benda á. Vellinum. Vellinum. Bifreið. Bifreið. Sendingu. Sendingu. Járn. Járn. Ól. Ól. Meðvitað. Meðvitað. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Lengur. Lengur. Teikna. Teikna. Blóð. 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 Fluga. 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 Kafbátur. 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 Aðskilja. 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 Forvitin. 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 Skell. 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 Snúa. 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 Hanski. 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 Möyr. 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 Kanna. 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 Blóð. Blóð. Fluga. Fluga. Kafbátur. Kafbátur.
Aðskilja. Aðskilja. Forvitin. Forvitin. Skell. Skell. Snúa. Snúa. Hanski. Hanski. Möyr. Möyr. Kanna. Kanna. Bundin. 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 Hjónaband. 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 Lykt. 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 Þekki. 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 Reikistjarna. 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 Þorp. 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 Neikvætt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ímyndunarafl. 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 Þétt. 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 Bundin. Bundin. Hjónaband. Hjónaband. Lykt. Lykt. Þekki. Þekki. Reikistjarna. Reikistjarna. Þorp. Þorp. Neikvætt. Neikvætt. Annað hvort. Annað hvort. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Þétt. Þétt. Safna saman.
Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Vinna. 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 Fljóta. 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 Deyð. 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 Hljóður. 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 Andvarpa. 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 Hált. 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 Ljómandi. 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 Sapna saman. Sapna saman. Vinna. Vinna. Fljóta. Fljóta. Deyð. Deyð. Hljóður. Hljóður. Andvarpa. Andvarpa. Hált. Hált. Ljómandi. Ljómandi. Höll. Höll. Um. Skoðun. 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 Hlusta. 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 Skynsamlegt. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Hirðir. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Þumalfingur. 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 Kvolpur. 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 Umhverfi. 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 Passavanti. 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 Skoðun. Skoðun. Hlusta. Hlusta. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hirðir. Hirðir. Rugla saman. Rugla saman. Þumalfingur. Þumalfingur. Kvolpur. Kvolpur. Umhverfi. Umhverfi. Passavandi. Passavandi. Standa. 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 Máltíð. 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 Vegfarandi. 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 Og. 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 Hækka. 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 Krabbi. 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 Dós. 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 Myrkur. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Nákvæmlega. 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 Stuðningur. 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 Standa. Standa. Máltíð. Máltíð. Vegfarandi. Vegfarandi. Og. Og. Hækka. Hækka. Krabbi. Krabbi. Dós. Dós. Myrkur. Myrkur. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Stuðningur. Stuðningur. Undirrita. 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 Nema. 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 Alþjóðlegt. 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 Rólegur. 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 Álfur. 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 Fylla. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Dauða. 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 Yfirborð. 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 Pakki. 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 Undirrita. Undirrita. Nema. Nema. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt.
Rólegur. Rólegur. Álfur. Álfur. Fylla. Fylla. Einbeita sér. Einbeita sér. Dauða. Dauða. Yfirborð. Yfirborð. Pakki. Pakki. Gras. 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 Villa. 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 Vel. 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 Vélmenni. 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 Uppáhalds. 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 Blöðr. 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 Sammála. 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 Gler. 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 Samband. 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 Veðurfar. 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 Gras. Gras. Villa. Villa. Vel. Vel. Vélmenni. Vélmenni. Uppáhalds. Uppáhalds. Blöðr. Blöðr. Sammála. Sammála. Gler. Gler. Samband. Samband. Veðurfar. Veðurfar. Varð.
Varið. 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 Hveiti. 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 Athygli. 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 Prinsgesa. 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 Froskur. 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 Gelta. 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 Neðst. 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 Súrefni. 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 Neta. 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 Snara. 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 Varið. Varið. Hveiti. Hveiti. Athygli. Athygli. Prinsgesa. Prinsgesa. Froskur. Froskur. Gelta. Gelta. Neðst. Neðst. Súrefni. Súrefni. Neta. Neta. Snara. Snara. Einkennandi. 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 Samþykkja. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Verja. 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 Verja.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Dauður. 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 Innbyggður. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ski. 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 Rétt. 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 Einkennandi. Einkennandi. Samþykkja. Samþykkja. Vísa til. Vísa til. Verja. Verja. Aftur á bak. Aftur á bak. Dauður. Dauður. Innbyggður. Innbyggður. Koma á fót. Koma á fót. Ský. Ský. Rétt. Rétt. Kostningar. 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 Upphrópunar. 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 Óþolinn. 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 Bí. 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 Fæðing. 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 Hvort. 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 Misnotkun. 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 Hvað. Hvað. Hvað.
Hvað? Tákna. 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 Skipa. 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 Kostningar. Kostningar. Upphrópunar. Upphrópunar. Óþolinn. Óþolinn. Fæðing. Fæðing. Hvort. Hvort. Misnotkun. Misnotkun. Hvað. Hvað. Tákna. Tákna. Skipa. Skipa. Vitlaus. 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 Eia. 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 Vaskur. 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 Stimpirl. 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 Ræða. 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 Heiðarleiki. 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 Úlfur. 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 Heimsækja. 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 Öldungur. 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 Lífið. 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 Vitlaus. Vitlaus. Eia. Eia. Vaskur. Vaskur.
Stimpirl. Stimpirl. Ræða. Ræða. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Úlfur. Úlfur. Heimsækja. Heimsækja. Öldungur. Öldungur. Lífið. Lífið. Tilgangur. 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 Viðskiptavinur. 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 Mannfjöldi. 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 Húð. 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 Ósammála. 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 Ferðamaður. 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 Hrísgrjón. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Andaðu. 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 Einstakt. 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 Tilgangur. Tilgangur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Húð. Húð. Ósammála. Ósammála. Ferðamaður. Ferðamaður. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Andaðu. Andaðu. Einstakt. Einstakt. Punt.
Punt. Punt. Punt. Verkefni. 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 Sprengja. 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 Djúft. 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 Keppninni. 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 Svara. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Vanrækslu. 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 Blása. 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 Nauðsynlegt. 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 Punt. Punt. Verkefni. Verkefni. Sprengja. Sprengja. Djúft. Djúft. Keppninni. Keppninni. Svara. Svara. Við hliðin á. Við hliðin á. Vanrækslu. Vanrækslu. Blása. Blása. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Verkfræðingur. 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 Málmur. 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 Skelfilegt. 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 Tóbak. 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 Tóbak.
Skáp. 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 Saltur. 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 Klukka. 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 Eiturlif. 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 Jarða. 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 Röð. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Málmur. Málmur. Skelfilegt. Skelfilegt. Tóbak. Tóbak. Skáp. Skáp. Saltur. Saltur. Klukka. Klukka. Eiturlif. Eiturlif. Jarða. Jarða. Röð. Röð. Dúfu. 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 Fyrirfram. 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 Myndavél. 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 Vefja. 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 Stormur. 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 Útlínur. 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 Blautur. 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 Bilun. Bilun. Bilun.
Bilen. Vettvangur. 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 Fólk. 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 Dúf. Dúf. Fyrirfram. Fyrirfram. Myndavél. Myndavél. Vefja. Vefja. Stormur. Stormur. Útlínur. Útlínur. Blautur. Blautur. Bilun. Bilun. Vettvangur. Vettvangur. Fólk. Fólk. Ríða. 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 Aðlandi. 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 Tæki. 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 Regla. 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 Fótur. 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 Svar. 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 Minnstur. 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 Armur. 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 Ætla. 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 Kvittun. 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 Ríða. Ríða. Aðlandi. Aðlandi. Tæki. Tæki.
Regla. Regla. Fótur. Fótur. Svar. Svar. Minnstur. Minnstur. Armur. Armur. Ætla. Ætla. Kvittun. Kvittun. Breyting. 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 Útsending. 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 Skarpur. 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 Klukkustund. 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 Hljóðnemi. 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 Fylgja. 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 Meðlimur. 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 Renna. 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 Kvarta. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Breyting. Breyting. Útsending. Útsending. Skarpur. Skarpur. Klukkustund. Klukkustund. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Fylgja. Fylgja. Meðlimur. Meðlimur. Renna. Renna. Kvarta. Kvarta. Í alvöru. Í alvöru. Herferð.
Herferð. Herferð. Herferð. Erfiðleikar. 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 Austur. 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 Íbúa. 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 Meiðsli. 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 Fyndið. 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 Vináttu. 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 Hugsa. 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 Hætta. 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 Drög. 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 Herferð. Herferð. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Austur. Austur. Íbúa. Íbúa. Meiðsli. Meiðsli. Fyndið. Fyndið. Vináttu. Vináttu. Hugsa. Hugsa. Hætta. Hætta. Drög. Drög.